Donc, azul akk fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt diɣen takit i Iqbayliyen mazal ṭṭfen laṣel-nsen, bien sûr. Tanemmirt i Leqbayel akk yettidiren akk s teqbaylit. Tanemmirt i Leqbayel yettxemmimen s teqbaylit. Tanemmirt i Leqbayel ur nbeddel ara idammen-is neɣ laṣel-is, qqimen toujours d Iqbayliyen. Smeḥt-iyi kan, ila ciṭṭaḥ n yiṭij. Donc, ḥemmleɣ ad beddeɣ ma ad hedreɣ. Xaṭer, des fois, ma tiliḍ yeččur wul-ik, ma teqqimeḍ, ulac d acu tzemreḍ ad d-thedreḍ. Ma tbeddeḍ, ad d-yerkem ufwad-ik, u ad d-tiniḍ ayen tettxemmimeḍ. Donc, azul akk fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen, wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Am akken teẓram, yeffeɣ-d lklip-nni-inu. Je n'ai jamais pensé à ça dans ma vie, mais ad s-iniɣ kan i Karim Sinka akked Yugurten. Yugurten-agi diɣ baba-s, c'est un ami intime, qader, ttsellimeɣ fell-as. Ad s-iniɣ bravo pour votre encouragement déjà. Bravo pour le travail que vous avez fait pour moi. C'est vraiment formidable, énorme. Iɛǧeb-iyi mliḥ. U iɛǧeb aṭas i lɣaci diɣ, walaɣ belli il y en a beaucoup qui ont écouté le clip. Ad wen-d-iniɣ akk tanemmirt, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, ahat si ar zdat diɣ, pourquoi pas. Ad nernu ayen yellan, xaṭer si zik ula d nekkini ketbeɣ akk isefra, j'essaye, ttɛanadeɣ, ttanspiriɣ-d akka akk ar ifennanen imeqqranen i ḥemmleɣ, ama d la poésie, ama d la musique. En plus, xemmeɣ, meyyzeɣ kan ciṭuḥ weḥd-i. Ufiɣ belli yelha lɛebd ara d-yeǧǧen akka lḥaǧa i wiyaḍ, bla lfayda, bien sûr, i yiman-is netta, xaṭer ma yella s lfayda i tleḥḥuḍ, ulac ad d-teǧǧeḍ. Kecbi Rebbi akka. Nekkini muqleɣ akk ar deffir, kra n wi d-yeǧǧan, i ɣ-d-yeǧǧan agerruj, agerruj-nni newwi-t kan nekkni, netta yewwi kan, yeǧǧa-d. D aya. Ulac d acu yewwi. Ur yeččur lǧiban-is, ur yeččur aportefeuille-is. Rien. Da netta di lebda i yeqqim, t-id-ttaddren medden, ad heddren fell-as. Diɣen takit walaɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen, bɣiɣ ad wen-tt-id-iniɣ, tikwal nniḍen yettɣiḍ-iyi lḥal. Ayɣer? Parce que des fois, ttuɣaleɣ am tzizwit, am tzizwit, makken ad teɛreḍ ad tessefhem i yizi belli tamemt mačči am la merde, mačči am yiẓẓan. Izi, impossible. Impossible ad yefhem. Daɣen netta tikwal je perds mon temps. Daɣen ur teḍlim ara tzizwit. Tuɣal teṭṭef aqemmuc-is, ad txeddem tamemt, ur tettqraḥ ara aqerruy-is, as-tini yizi, tixer-d akka i la merde yar tamemt. Kiriwen-d ccɣel-is dayen, c'est bon, yekfa lfil. Tura ma nexdem akk tizizwa, d tamemt ara d-nefk. Ma Ma yella tebɣam ad nuɣalet akk d izan, ad ndawar ar yiẓẓan, a xuya, nekkini ur ttekkiɣ ara din. Nekk ad qqimeɣ axir d tizizwit. Walaɣ, ay atmaten, par expérience, ad d-tawiḍ par exemple takajut n ččina, neɣ n ṭumaṭic, neɣ ifelfel, neɣ, muqlet ay atmaten. Ad tili yiwet ṭumaṭic terka, ad tesserku 25 kilos, 30 kilos n ṭumaṭic. Dinna meyyzeɣ. Nniɣ-as rǧu. Ayen yerkan jamais ad qerbeɣ ar ɣur-s. Xaṭer mačči ad uɣaleɣ am netta. Xaṭer ayen yerkan ur yezmir ad yuɣal am nekk. Alors mi walaɣ lḥaǧa terka, ad beɛdeɣ. Ttqerribeɣ ara xaṭer ugadeɣ ad rkuɣ. Akka sserkan la Kabylie, akka sserkan widak yerkan kra n Iqbayliyen. Llan-d Iqbayliyen, qerrben-d ar ɣur-sen wid yerkan, sserkan-ten, rran-ten rkan am nutni. Daɣen nekkini mi walaɣ yiwen yerka, reggleɣ-as, ttbeɛɛadeɣ-as, bac akken ur rekkuɣ ara ula d nekk. Donc kunwi akken tellam ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, mi twalam yiwen yerka, ḥadret anda i tettqerribem ar ɣur-s, muc ad terku. C'est contagieux. Ccɣel n win ay ihelken abeḥri, qerrbeḍ ar ɣur-s, mačči d aseḥlu ad testeḥluḍ kečč ur nehlik ara, d asenṭeḍ ay d-isenṭeḍ abeḥri-nni-ines. Donc beɛɛed-as axir. Rwel. Ur s-qqar ara même pas deg Rebbi ad teḥluḍ. Xaṭer le temps i k-d-yerr la réponse, ad k-id-yewwet nnefs-is, ad thelkeḍ ula d kečč. Daɣen netta, ad twalim d acu yeḍran yid-neɣ s tneslemt-agi yerkan, tesserka-yaɣ nekni, i la réussi ad ɣ-tesserku, wa tesserkay le monde kamel. Anda-tt la Kabylie-nni n zik? Anda-tt Fransa-nni n zik? Anda-tt lɛaṣima-nni n zik? Anda-tt l'Alger la Blanche-nni, ah? Anda-tt Ɛennaba-nni? Anda-tt Wehran-nni? Anda-tt Qsenṭina-nni? Anda llant? Anda-tt l'Égypte? Ucaylellah. Anda-tt l'Iran-nni, les Perses? Ucaylellah. Ddan-d wid yerkan, rkan ula d nutni. Voilà, ay atmaten, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ ass-agi? Bɣiɣ ad ken-weṣṣiɣ, ur tezmireḍ ara ass-agi, ma yella kečč tu es normal, ad s-tiniḍ lɛibad akk am nekk i llan, ad dduɣ akk yid-sen. Ala, xtir axir. Qqim mbaɛid, muqel, wali. Win yellan am kečč, d win ur nelli ara am kečč. Xaṭer ma ulac, ad tuɣaleḍ am nutni, ad d-tafeḍ mačči akken i ilaq ad tiliḍ, parce que mačči d kečč après. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Tanemmirt. Donc, mon clip i yellan dagi di YouTube, partagez-t. Pour m'encourager, bien sûr. Ɣennit-tt aussi. Yelha. I d-nnan akk, aṭas i d-yennan belli lḥaǧa lɛali. Ka d-iniɣ toujours, vive la Kabylie libre indépendante. Inɛel bu tneslemt i ɣ-ijebden ar deffir. Inɛel bu win i ɣ-ijebden ar deffir. Inɛel bu win i yerkan a ɣ-isserku. Inɛel bu ddel, inɛel bu lmizirya. Ad iḥrez Rebbi tafat. Inɛel bu ṭṭlam. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.